żona w kompanii roboty. Ja mówię, jak ciocia jest, mówię, obrażona. Na mamę była obrażona? Przecież to nie, ja ją... Ty musisz godzinami przez telefon. No. Ale jako jedyne... Ale nie dużo. No właśnie, bo ona miała mamo sierść nie taką szyndelową. Że... Nie, to zobacz, takie krzesełka stoją, jakby to próbowali zajmować. Posłuchaj, podatek musimy odprowadzić. Pieniędzy nie zobaczymy na oczy. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie oni ścieki rozliczają. Czy to jest mi?
siostra, ale ona mówiła, że to jest ona tej siostry. No i od 2 miesięcy. Nie, mi się wydaje, że w środku to oni tam działają na okrągło. Ty, wystartują. Coś tam jechać.
wiesz? Okej. I tam jakieś takie nie ma. Śniegu było. Я увидела этих, которые из волейбола.
jest dobre, tak nie wiem dlaczego tak.